Trí dó him nod bew dí roimh seo bhríon a rís ag leannacht leis an maithas níos léirmheas Delmore Schwartz thosaime níos túisce. Fille a bheith Delmore Schwartz fuair bás dearúil sna seascaidí ach feadh tamhail le péadú é mar cáiliú é mar seán de na fillí bhó bhóchúlaí is dócha I Mericeá. Níl trua nó taise nó trócaide ag stair don té ólan té a thulagíonn slaideán. Dhaoine bhis dócha. Scríobh Delmore Schwartz gearcéal cáiliúil in Dreams Begin Responsibilities in mugann sé féin siar in am ag bringlóidí go bhfuil sé déatar scanán in ábharchlan is dócha pictiúrlan ag bhrean uair scanán ciún de hirí a dismóirí Coney Island. Ag an númid cinúnach idir sé has mé sús sa pictiúrlan agus scread. Ná déana níl sé ró dhéanach bhúrnintaní a airú vertigah ní thiocatá do maithas seo. Ní thiocas ach féile fua scanal agus beirt fáiste nach bhfuil acu mar charachtar ach anchúnseacht nó anchúnsíos dócha. Shréig Harry Schwartz ahar Delmore a bhean gan súile fille sa bhliain 1923 agus mugu Chicago áite dáinnig rá nó áirichas. Agus ag fágáil Delmore faoin seachmal go bhuíoch sé seimhreas mar éireacht am cínte amach an sin. Ní tharlóch sin cé go bhfuair sé coppla $1,000 mar éireacht bhád sa réis bás a air sa bhliain 1923. Féach nach raibhánach 7 milliúna idir fágáil nó áireach agus a bhás Chicago. Rinnear Delmore staidir sa University of Wisconsin agus áit an le dhéile mór le rá gan chéime thógáil. Gan bhuíochas dá neamh heilteannas, sé sin gan bhuíochas dá ghaisiil go mbean ófiar mar warcsach chuaigh sé isteach foideann an Partisan Review is a chluain deo na hetí chilé a rá a rééis a dhéil sinne
ahrú ó Stalin go Trotsky. Woohoo. Sna tríochaidí bhuain sé ag Harvard ach go minic I Bostony irísle. Sóriú a iarachtaí leanúnacha post le teannachta áileann sin agus I Cornell agus I University of California mar chúnsaí míá nó den chuid is mó iompar neamhríalta. Mar giúdach am leis céal in Harvard bheith mórluachas agus buíochálántacht na múinteoiríonn sin waspanna iad leog. Ach bheith mheasa rathúlacht an scoláir agus critic Harry Levin scoláir síú pásánta iltíreach. A fuimhú a tuilliú a cheadaíúán cé go a dúdach é nó bin mar a bachas do Delmore. Déir an scríbhneoir John Ashbery nach nearna sé nóair a thóg sé chóirsa cháiliúil Levin frúst Joyce agus man. Gur thóg sé gama leis céal ach nach nóir bhuail sé nó nóir staidir sé le Delmore riamh. Agus níor bhuail sé leis fiú in Harvard. Cé gur a bhard bheas aige ilíocht solanneach sé go Harvard agus déanta na fírinne bhé bhó bchúis le John Ashbery dul go Harvard mar bhaiclinn sa chiadáit. Ach rinne Kenneth Koch chúrsa le Delmore agus thuairiscí sé rudaí maithe rais ón chóirsa. Fuair John Ashbery aitheantas bheog Delmore riant blianta dár in nuamhrach agus chuirú go leandar nuair a ghlach Delmore lena gán The Picture of Little G.A. in a Prospect of Flowers sa Partisan Review. Béidir nach raibh in Harvard ach feib scéidealathe. A laghadúir amháin chuir Delmore Schwartz a chóirsa ceall agus dill nuamhrach chun úr Greenwich Village anáú. Ach háit sin bhíon's cultúrtha Harvard leis freisin agus sarmhaid d'éirigh sé cárdúil le fillí óg dóchúla mar sé chaimé sin bhharcail mar Robert Lowell agus John Berryman fillí ar a bhard bheas ag a sárin sleachtaí agus a rá an meon anardúil chéanna aige sa bhíochasan. Scríomh Berryman faoi Delmore ní
níon an líne leom ach bhean sé ar an dain mar gníomh an stríopaí. Rad sinna píosaí agus hit siad go thurlár. Idir an dálín bhí chúrsa a híl garamúil ag tosú go fórach go rathúil go dálraíoch leis an gnúsach in dreams begin responsibilities. Rinne James Atlas íireacht tionchar an leabhar seo bhíniú sa bhliain 1938 nuair a tháinig sé amach. Tháinig John Ashbery ar 5 bliain na dárgaíon Dion sé leabharlan feidhblí agus fiú sa chomhaip chatach a d'aimse sé bhí ára soiléir folasach inbhreaiteach aige. T.S. Eliot hit an cúram a bheith mar cospa do Delmore. Bé níor an taol ethne an nuaisseachas agus ní suntasaí sampla a bheith den aitheanta sa bhrontar ar siúd bhunaíonn teanga nua filiochta. Ach lena bhuairgeacht, lena dhínit deaire le T.S. Eliot clú nó airde bhaint amach a bhearraí Delmore, a chur le buile fiú agus é á líana le iad. Bhí Delmore sríanta ag teoranach é a chúlra ó aithris a dhéanana ar bheonn ilte cultúrtha T.S. Eliot. Agus ní rá Delmore in ann a chúrsa malartach ó thógáil. Agus faoi dheire d'aimse sé cospaí níos comhbheonnaí bhfad na haimsire I Rimbaud agus Baudelaire. Deir Atlas go bhfeicinn sé stíl dingmháilte racaireacht a Baudelaire muolathe ag nóta bhróin dá inste sa dán tired and unhappy you think of houses. Céim sa réamhtheacht níos soiléir a bhuit diaatá scéal Thomas Mann amsú Tonio Cruga. Ach is léir dar le John Ashbery go raibh ról ag síl baile fánaíoch Rose Schwartz agus a buachailí iad ag tóinteáil idir lóistín a bhí gairí níos súirí agus níos síoraí in Naomi raibh tionchar ag seo
scríbneoireacht Delmore Schwartz freisin. Go háirithe agus sé seo tarlú sa rééis síl lua a bhí measartha comportach. Well sin dear le chuid dó de léirmheas sin, stoppi mé agus siúrtí mé chuid trídíomh ar bháil níanais. Ok, sin méid, bhíoh láid deasagah.